Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy y su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espacioso, sea ta pa hiba mi yu na scol, training of un dia cu famia na laman, mi por conta cu mi MG ZS Crossover pa tur ocasion. Un auto safe na un prijs super atractivo. Bel 462 7444 of mail nos na sales at starcuracao dot com. Cu mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Felis anochi y bon bini awe tambe riba nos plataforma di Extra pa asina bo sigui tur e informenan cu nos tin den e edicion di awe djaweps 26 di october, djarasdespensa djarason 26 di october 2022. Awe tambe nos tin kasonan hopi interesante i notisianan hopi interesante. Mi ta pasa mesora ku algun di e titularnan. Laman brutu na kosta zuidwest. Informashon pa studiantenan ku ke bai Hogeschool Rotterdam. Tambe lo bai lanta un organo di konsulta entre e detenidonan i direktor di prizòn. Esaki i hopi mas. Ami ta Shana Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku tur e informashonnan ku mi a duna bo detayá. Laman brutu i olanan haltu a sòru pa pániko na kosta sùit i wèst. Mester a yama polis asta pa saka e bishitantenan di playanan for di laman. Tahiana Arroyo tin e detayenan. Olanan basta brutu na kosta sùit i wèst di Kòrsou a sòru pa poko pániko. For di ayera nochi Servisio Meteorológiko a informá ku kondishon di laman lo por bira brutu na kostanan wèst i sùit. Esaki sin pèrdè for di bista ku tabatin basta awaseru kompañá ku bos i welek durante oranan di mardugá. Tabatin algun personal di seguridat na e playanan di Banda Bou ku tabata bishitantenan pa sali for di awa pero nan no tabata duna oido. Esei a pone ku a pidi presensia di polis. Polisnan mes tabata saka e hendenan for di awa i despues a sera tur e playanan pa asina garantisá seguridat di tur hende. Extra a tuma nota di olanan basta haltu ku tabata Dal kantu di kosta na entre otro Playa Kenepa, Lagun, Playa Fòrti, Piskadó i tambe Piskadera. Extra a komprondé asta ku tabatin botonan di e plaser ku a yega Klein Kòrsou pero a bira mesora bèk mirando ku laman tabata demasiado brutu i e situashon tabata poko peligroso. Pa loke ta trata e tempu den próksimo oranan, shelu ta parsialmente te hopi nublá i prinsipalmente awe nochi pa maña meinta trempan ku awaseru i posibilidat pa welek ku bos lokalmente. Tim di aresto mester bai awe na un kas na Flip pa duna asistensia na nan kolega pa atendé un hòmber ku a pèrdè kabes i tabata suai kuchú riba tur hende. Einan tambe mi kolega Tahiana tabata tei i e ta amplia riba esaki. Tim di aresto mester a aktivá basta liawe i asina evitá un insidente lamentabel na un kas den Flip. Den oranan trempan di atardi polis a risibí informashon di un kaso den área di Flip ku un hòmber ku sierto problema mental lo mester a pèrdè kabes i tabata menasá esnan na su alrededor ku un kuchú basta grandi. Pa nada di mundu e hòmber no kier a tene di ningun hende. Ora polisnan a presentá na e sitio e hòmber a sigui hasi meskos i tabata zwai kuchú riba polisnan tambe. Mirando ku no por a dominá e hòmber A pidi presensia di tim di aresto pa asina por a usa forsa brutu i drenta den e kas pa por dominá e hòmber. Na momentu ku a logra dominá e hòmber a dun'é e medikamentunan nesesario pa trankilis'é pa despues entreg'é na e personal di ambulans. Bou di guia di polis nan a transport'é pa e instansia konserní kaminda lo e risibí yudansa profeshonal. Cambiando di topico nos ta informa bo cu studiantenan por inscribi via Studielink pa un estudio cu nan ke haci na Hulanda. i kuminsá e preparashonnan aki na Kòrsou. Nos ta referí aki di e prueba di atmishon, toelatingstoets, pa Hogeschool Rotterdam. Irene Castaner, koordinadó Hogeschool Holland, ta splika ku nan ta focus awor aki riba 21 plus i ta splika kiko esei ta presis. 21 plus ta e hóbennan ku no a haal nan eksamen òf niveau 4, e ora nan por drenta hogeschool mits nan hasi e toelating ku ta e 21 plus toelating. Dus esei ta nifiká ku nan ta meld aan pa e opleiding ku nan ke bai hasi, aan de hand di e vakkennan ku nan mester hasi promé nan tin ki wak. Si ta un opleiding na ingles òf hulandes, nan tin ki hasi un leestoets, sea na hulandes òf na ingles. Anto si nan haal esei, e ora nan por bai hasi e vakkennan ku ta dos òf tres vakken ku ta om en nabij mei mas o ménos. Anto nan tin e posibilidat tambe pa hasi un her aki mes na Kòrsou. Anto si tur kos ta oké, nan por subi avion pa bai hasi nan estudio. Esaki ta kore di schooljaar pa schooljaar? Tur schooljaar, sí. Tin hóben te asta, nos tabata tin un reunion ayera, anto nos a papia di hopi bia e 21 plussers nai tin a kuminsá traha kaba, pero tòg nan ke bai un nivo mas haltu. Anto e leestoets ei ta bálido henter un aña. Dus laga bisa e por hasi e leestoets awor aki, e schooljaar aki, anto por ehèmpel e vakkennan e volgend schooljaar. Ora e no ta bai Hulanda bijvoorbeeld pa drenta opleiding 2023, pero ta drenta opleiding 2024. Esei ta nifiká ku e tin mas tempu pa e prepará pa e vakkennan ku el a kai atras den dje òf ku e no a hasi ainda. Ta bai tin un anochi di informashon tantu pa mayornan i studiante. Esaki ta hopi importante di akuerdo ku señora Castaner. Hogeschool Rotterdam ta un dje hogescholennan hopi geliefd. Ya, sigur un shei piko hóben ku ta bai Hogeschool Rotterdam bai studia. Mi ta kere ta importante pa mayornan sa ku aki na Kòrsou hogeschool por nifiká hopi pa nan. Por ehèmpel, hóbennan ku no por log in, ku no sa kon pa nan meld nan mes aan, pa pa nan hasi un aanvraag pa un estudio, etcetera. Tur e kosnan ei, nos tin fasilidat akinanan ku nan por bini serka nos, anto eri ku nan por haña e informashonnan i tambe na laga bisa tin hóben no sa kiko nan ke bai studia. Tin asina tantu posibilidat, tambe nan por hasi un beroepskeuzetest. Ya, anto via e beroepskeuzetest einanan e ora nan por saka afó kiko nan tin afinidat kuné, anto eri ta hasi nan un tiki mas fásil pa nan skohe un estudio. Tambe lokual ku nos ta hasi ta duna individuele studiekeuzebegeleiding. Dus tin hóbennan ku un òf dos hóben, tin ora kuater, dependé. Nos ta forma e grupo, anto e ora ei e hóbennan ei tambe nos por duna nan e fasilidat aki. Studiefinanciering ta van toepassing aki nan, no? Sí, sí, sí. E hóben, di mas tantu hóben ta apliká pa studiefinanciering. Nos tin e asina yamá free moversnan tambe, esnan ku ta bai riba nan mes ku tin, ya, nan mes ta regla e ora ei nan studiefinanciering via duo na Hulanda. Pero e studiefinanciering ta van toepassing. Nos ta pasa pa un otro tópiko. Kambiando e término di adikshon pa trastorno, FMA ta spera ku esaki por hasi mas fásil pa e hendenan aseptá i yega serka nan. Verda Betrian ta splika esei i mas. Hopi be hende no ta rekonosé nan mes den e término un adikto. Den añanan, den e buki ku nos ta usa pa diagnostiká e problema, a kambia tambe di verslaving bai eigenlijk un trastorno den uso di e supstansha, ke men di bo manera di usa e supstansha ta no no ta no ta bon. Anto mi ta kere si hende bai lòs FMA un tiki for di adikshon so, anto mira he mi tin un problema den e manera di usa e supstansia, mi ta kere e kaminda lo ta un tiki mas liber pa hende ke yega ku ménos bèrgwensa, ménos. stigma serka FMA. Anto den e añanan nos ta purbando di traha riba esei. Fe ora tin problema síkiko, hende mesora e ora ei tin un di un òf otro manera ta pensa mene no, mi no ke bai un sikólogo, mi no ke bai un sikiater. Tur esei ta algu masha normal mes. No ke mendi ku bo ta loko, no ke mendi ku kos ta malu, no ke mendi nada, ta gewoon ku hey mi mester un tiki ayudo, anto nos tur mester di ayudo di un forma of otro. Dus mi ta spera ku pueblo di Kòrsou pa nos ban traha riba esaki anto pa yuda asina nos salú mental ku atrobe ta influensha salú riba otro áreanan di nos bida positivamente. Bo sa di mas enkuesta pendiente? Bo sa, nos e idea ta pa nos bai sigui ku otro supstansia tambe. Esaki tabata dise preliminario. Alabes nos ta bezig ku sierto kompanianan pafó pa tambe wak problematika di gambling ku tambe ta hopi òf nos sospecha ta ku ta un problema hopi grandi na Kòrsou. Dus tiki tiki nos ta bay sigui saca mas encuesta pa haya mas informacion over di Corsou, ya asina nos tin cifras pa para tras di cosnan cu nos ta bisa. Mi colega Ivo Coran tin e detayenan di un caso awe den corte caminda corte a dicta 12 aña di prizon pa un homber acusa di intento di asesinato den e caso conoci como Emporio. Korte di promé instansia a yega na un kondena di 12 aña pa un hòmber di 22 aña i 24 luna di kual seis kondishonal pa un di 29 aña den e kaso di tiroteo, intento di asesinato i poseshon di arma kandela ku a tuma lugá pafó di e diskoteka Emporio dia 20 di mart 2022. Ministerio Públiko ta akusá ámbos akusado pa intento di asesinato riba kuater persona. Durante tratamentu di e kaso, e akusado di 22 aña a insistí ku e no ta esun ku a tira, miéntras ku esun di 29 a atmití na polis ku e a tuma e arma serka un hende ku e no ta kòrda ta ken i pas'é pa su amigu. E problema parse a kuminsá den e diskoteka i a kontinuá pafó ku diskushon. E nan a sigui ku bringamentu i diripiente zonido di bala a kai. E víktima a bisa di tin sigur ku ta e akusado di 22 aña a tira. Durante tratamentu di e kaso, e akusado a bin ku un vershon nobo i a bisa ku ta un tal Jama a tira. Segun e akusado, e no a deklará esaki promé pa motibu ku e tabatin miedu pa Jama hasi su famianan daño. Awiwis a haña akusado di 22 aña kulpabel pa intento di asesinato riba kuater persona i a kondené na 12 aña i su ko-akusado di 29 aña a keda kondená na 24 luna di kual seis kondishonal pa poseshon di arma i kandela. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo matutino Extra. Tambe Iva tin informashon di un hòmber ku ta keda akusá di a hòrta 112 kaha di whisky di Mangusá Supermarket. E tambe mester a presentá den korte awe. Un hòmber di 27 aña akusá di a hòrta 112 kaha di whisky na balor di 45,000 florin na Mangusá Hypermarket tabata den korte awe meinta. E akusado ta biba na Hulanda, pero a bin Kòrsou pa e responsabilisá su mes pa su akto. E tabata traha na e supermerkado i a disidí di bai hòrta e kahanan di whisky pa motibu ku e tabata tin debenan astronómiko ku tabata tene hopi preokupá. Esaki a pone ku el a bira desesperá i a disidí di kometé e akto aki. Riba e dia en kuestion, e akusado a skonde den e supermerkado i a laga nan ser'é paden. Den oranan di mardugá, el a yama su matinan manera el a bisa pa bin tuma e kahanan na e supermerkado. Remarkabel ta ku el a yama via telefòn di e kantor di e supermerkado mes. Riba kámara, polis por a mira kon e dos outonan a presentá na e parti patras di e establesimentu i a bai ku e kahanan di wiski ku tabata keda stiwá dos dos den e vehíkulo. Despues nan a tuma nota ku tabata falta kantidat di kaha di wiski for di e depósito. E personal di e supermerkado a hasi un investigashon i a mira kon e kahanan a keda hòrtá. E akusado awe a bisa ku e no a hòrta 112 kaha pero solamente 22. Fiskal a haña e akusashon probá i a yega na e demanda di 120 dia di kual 100 kondishonal. Wes a bai kompletamente di akuerdo ku e demanda. Prizòn SDKK lo bai konosé un órgano di konsulta ku detenidonan den dje. E órgano aki lo mester fungi komo e intermediario entre detenido i e direktor. Valeska Diaz tin e detayenan. Tin un proposishon pa un lei nobo pa prizòn den preparashon. E proposishon di lei nobo aki ta kontené vários kambio ku lo mester hasi na e lei eksistente ku e meta pa yega na un instituto di prizòn ku ta kumpli mihó ku normanan di awendia. Meta di e kambionan proponé den e lei nobo ta pa drecha e kondishonnan di e presonan den e instituto. E dokumento ta indiká ku e investigashonnan realisá ta mustra ku e nivel di residivismo ta basta haltu segun normanan internashonal. Den e periodo di 1994 pa 2017, organisashonnan internashonal a skibi 14 rapòrt riba prizòn. Na 2014 e rapòrt di Raad voor Rechtshandhaving a mustra ku prizòn SDKK no ta un lugá adekuá pasobra di forma sistemátiko ta violá derecho humano di detenidonan. E puntonan ku mester a haña atenshon ta mehorashon di kuminda, posibilidat pa detenidonan sigui enseñansa i desaroyá kualidatnan moral, konsiderando ku te ainda tin analfabetismo den prizòn apesar ku tin e lei di enseñansa obligatorio. Otro puntonan di atenshon ta e posibilidat pa partisipá na proseso laboral organisá, posibilidatnan pa sigui kurso relashoná ku kòntròl di rabia, ampliashon di e posibilidat di haña kontakto ku komunidat pafó di e instituto i posibilidat pa sigui preparashon di prizòn ku e meta pa bai bèk den komunidat. Algu nobo ku e prizòn lo konosé, konforme e proposishonnan nobo, ta un asina yamá GEDEKO, ku ta para pa Gedetineerden Commissie. Esaki ta un komishon di prizòn konsistiendo di algun detenido, pues un órgano di konsulta den prizòn. E órgano di konsulta aki ta fungi komo e intermediario entre detenidonan i e direktor. Minister Hulandes di Relashonnan Eksterior, Wopke Hoekstra, durante su bishita na Kòrsou a haña pregunta tokante historia di sklabitut. Segun Hoekstra, den Gabinete kuater, Rutte kuater, tin atenshon pa nifikashon di pasado di sklabitut den Reino Hulandes. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Minister Hulandes di Relashonnan Eksterior Wopke Hoekstra a duna di konosé ku na su opinion e komersio di sklabitut ku a tuma lugá den Reino Hulandes ta un bèrgwensa den nos historia. El a usa e palabra schandvlek in onze geschiedenis. El a splika ku den kabinete Rutte kuater tur ministernan tin e mesun opinion. Nos tin un konsenso tokante e tópiko, Hoekstra a bisa. Segun e minister, riba término kòrtiku, gobièrnu hulandes lo bin ku un deklarashon komun tokante e tópiko. Òktober ta luna di konsientisashon di kanser na pechu. Relashoná ku esaki, Sra. Germaine Hoyschor Scherpton a presentá su buki Alma, Speransa di un Muhé na alumnonan di Kolegio Alejandro Paula. Sra. Germaine a skibi e buki for di 2017. Bon, ta asina ku e luna aki ta luna di konsientisashon tokante di kanser na pechu. Anto dor ku mi a skibi mi buki foi 2017, pero dor di sirkumstansia, ku covid tambe kai aden etsetera, kosnan personal, mi no a logra di hasi e loke ku mi tabata ke, ta di bai den skolnan pa konsientisá alumnonan i tambe hasi un regalo na e skolnan pa nan por Usa e buki, Nan ta wak ku nan por usa e buki den lèsnan di papiamentu. Pasobra esei tambe nos ta tende kada bia tin skarsedat di bukinan na papiamentu pa skolnan sekundario te klasnan mas haltu. Den e buki aki mas deskribí den forma di un novela bida di un hende muhé ku ta hañ'é ku e malesa di kanser, anto ku tur kosnan ku ta biña serka, sea pa su famia, pa tur hende ku ta su alrededor, pero p'e mes, e sintimentunan, e e dolónan, tur eseinan m'a purba deskribí den Alma. Nan por hañ'é na e diferente bukandenan na Kòrsou, Samson, Bruna, Mensen tambe mi kier sa tin ainda, anto seka mi mes nan por yama 5 25 6 3 7 5 anto nan por bestel zeker. Nos ta haña un tópiko hopi interesante i hopi importante pa e muchanan sa, pasobra eigenlijk fe na yòn bo mester sa ku bo mester konosé bo kurpa i sa ki ora e e laga nos bisa bo por ser konfrontá ku esei. Banda dje esei tin basta alumno tambe ku famianan tin kanser ensofort, ke men tambe ta importante pa nan sa ta kon nan tin ku hasi pa deal ku e situashon ku nan ta haña nan aden. E promé relato anual di presidente di komishon instituí den un dekreto gubernamental ku ta referí na enseñansa speshal a keda entregá na minister Van Heydoorn. Nos kolega Valeska Diaz tin e detayenan. Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte señor Sithree van Heydoorn a risibí e promé relato anual di presidente di komishon instituí den un dekreto gubernamental ku ta referí na enseñansa spesial. E relato ta un kompilashon i un análisis di dato tokante karakterístikanan di e alumnonan ku a keda referí pa enseñansa spesial entrante komienso di aña eskolar 2022, 2023. E komishon ta kumpli ku e trabou importante di hasi un evaluashon independiente i imparsial di tur e dokumentonan di e alumno pa asina evitá ku un alumno por yega den enseñansa spesial sin ku esaki ta realmente nesesario. E komishon ta studia e dokumentonan di alumno pa asina evaluá e grado di nesesidatnan ortopedagógiko i ortodidáktiko. E relato anual ta finalisá ku tres konseho na minister ku por ta útil pa ehekushon di maneho di e ministerio. Kòrsou, kaminda negoshinan ta prosperá, ta e vishon di e ehemplar di Kòrsou su Strategia Nashonal di Eksportashon ku Minister a entregá na Presidente di Banko Sentral. Valeska Diaz, nos kolega di redakshon, tin e detayenan di esaki tambe. Minister enkargá ku Desaroyo Ekonómiko, señor Risandro Seintje, a hasi entrega di un ehemplar di Kòrsou su Strategia Nashonal di Eksportashon na presidente di Banko Sentral di Kòrsou Sint Maarten, señor Richard Doornbos. Ku esaki Ministerio di Desaroyo Ekonómiko huntu ku Minister Seintje a duna inisio na un trayekto pa hasi entrega di e Strategia Nashonal di Eksportashon na diferente organisashon i partner stratégiko. Meta i enfoke di esaki ta pa haña tur nanishi den mesun direkshon pa asina logra e vishon di e Strategia Nashonal di Eksportashon ku ta, Kòrsou kaminda negoshinan ta prosperá. Despues di a finalisá e Strategia Nashonal di Eksportashon na mei 2022, MEO su enfoke awor ta riba implementashon di esaki den e próksimo sinku aña. Pa implementashon ta un éksito ta rekerí enbolbimentu di nos tur for di ministerio, NVnan di gobièrnu pero tambe kompanianan di sektor privá. Kada yu di Kòrsou ta hunga un ròl importante i por duna un kontribushon na éksito di e Strategia Nashonal di Eksportashon. I nos ta bai Hulanda serka Marcozani Willems, kende ta informá ku debí na preis haltu di energia gobièrnu hulandes ta intervení pa evitá ku ta kòrta koriente i gas na kasnan di famia. Empresanan suministradó di energia mester manda mas rekordatorio i tuma kontakto ku munisipio promé ku pasa pa suspenshon di servisio. Asina gobièrnu hulandes ta disidí. E mandatario hulandes enkargá ku klima i energia Rob Jetten a presentá e medidanan awe. Di e forma aki gobièrnu hulandes ke hasi difísil pa empresanan suministradó di energia kòrta bo koriente òf sera kranchi di gas na kasnan di famia. Aktualmente si no paga kuenta na ora, e empresanan aki por manda un karta di rekordatorio i despues nan por kanselá bo kontrakt i tambe suspendé suministro. Pero despues di mañan, nan mester manda por lo ménos tres rekordatorio, unu kada dos siman, i hasi tur posibel pa drenta den kontakto ku e kliente. Si esaki no logra, nan tin ku bai bati na porta di munisipio, ku na su turno ta bai intervení pa wak kon por yuda e persona òf famia aki ku problema finansiero. Tur esaki promé ku yega asina leu na kòrta koriente òf sera e kranchi di gas. Segun gobièrnu hulandes nan ke evitá mas tantu posibel ku kasnan di famia ta bai keda den sukú i den friu pa motibu ku nan no por a paga nan kuentanan. I riba e tereno deportivo nos tin ku Jong Holland kontra Jong Colombia den e gran final di promé divishon di futbòl lokal. Carl Ruiter, nos redaktor deportivo, tin e detayenan. Tur kos ta kla pa djadumingu awor nos haña kampion di promé divishon di futbòl lokal. Esaki ora e ekipo di Jong Holland ta enfrentá e ekipo di Jong Colombia. E ekipo di Jong Holland ta bin pa defendé su título ku el a logra temporada pasá, miéntras e ekipo di Jong Colombia ta bai purba di hasi algu grandi, esta di bira kampion di promé divishon despues ku nan a bira e aña anterior kampion di di dos divishon. Pa Jong Colombia tambe esaki ta nifiká nan promé final di e máksimo nivel di futbòl lokal den diesinku aña. E Samineronan i e Trikolornan ta dos den ekiponan mas grandi di nos futbòl i despues di basta ratu nan ta topa otro den un final. Esaki ta tuma lugá djadumingu awor, seis or djatardi na Stadion Ergilio Hato, e kueba di Pantera Negra, ora nan dos enfrentá otro. Kaminda akinan ta pinta di bira un fiesta di futbòl ora e dos grandinan di futbòl lokal topa otro. Karchinan lo ta na balor di 12 sinkuenta i muchanan entre seis i 12 i tambe zestig plusser lo paga sinku florin. Djadumingu awor, Jong Holland kontra Jong Colombia den e gran final di futbòl lokal aki na Kòrsou. I asina aki nos yega na final di nos edishon di awe. Kòrda ku e notisianan aki i muchu mas den bo korant Extra mañan mainta i tambe riba nos plataforma digital. Pa mi tabata un plaser informá bo i kòrda mañan tambe nos un sita na e mesun orario riba e mesun plataforma aki. Pasa un felis anochi.